Oke teman-teman, ini waduh berandung keluar kandang sapi hitam besar. Serem itu, mata merah ini. Mata. Mantap ini. Yang hitamnya loh mas. Semua ini. Lidahnya mani. Jalan berani mas. Kabur. Mohon maaf. Cukup apa ini? Apa buat jalan? Dari suaranya menakutkan Ini suara serem. Ini paratnya cemaninya mas. Cemahan. Oh nasi. Saya dapatnya di Mano asik. mantap ya. Jadi postur masuk tinggi ya Pak Sapi. Seperti ini teman-teman. Ini sapi dari mana ini bos? Ini dari pasar Probolinggo tahun kemarin. Saya kan masih kemarin masih penol. Baru P2. Dua pasang ya. Iya. Padang super dalam kan. Suaranya paling keras teman-teman. Jangan penting sapi mantap. Wah. Lagi kita sabar kayak gini. Tak kayak segini. Kayak gini nih tadi. Wah, bikin tegang. Sampai rame sekali guys. Ayo, teman. Ini kalau kayak singa. Singa. Wow, kejut. Oke, udah masuk ke kandang. Sapinya beringat. Waduh, nusuk nih, sampean waduh. Wah. Set. Wah, ramai sekali. Kaker. Jauh sekali.
Cantik sekali sapinya.